Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Meki a ministeria fu OW drai leki wan miri di e drai leki fa a mu drai, knapu hei tapu talmenti fu a ministeria disi, so ministri Riyad Nurmohamed e taki. Dati ede meki a poti anu skrifi nanga wan orga di e kari ensrefi Smart Suriname, di masra Eros Mungra e tiri. A koni nanga sabi fu a orga disi sa mu sorgu tak' a ministeria disi e drai leki wan indola, de switi gi den klanti fu en, a folku fu Sranan. Sobun tyentyi a ministeria meki a drai leki indola, san un ben taki a fesi kba. A ministeria fu OW wani meki wan plan di mu sorgu taki fu wan langa pisiten den tan ondro asfalt nanga santi pasi. Bigin fu munde di psa de, dan ini difrenti birti den bigin nanga tapu olo. Ministri Nurmohamed taki son leisi mus tapu olo pe olo bigin tumsi, ma un de tranga tranga nownow de e seti fundasi kon fu asfalteri ala den pasi a tapu wan bun fasi. Den bigin kba ini a yari 2022, a ministri e taki. Leki eksempre, a e kari a pasi go a Rikanau Mofo, a pasi go a Nickerie Oost-West sobun nanga Pandit Tilakdhariweg. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga en delegasia di de na Bergi, Vlaanderen nownow de, simbolia fasi kisi wan pisi moni fu 2,5 milyun euro fu granlanti fu Bergi, Vlaanderen. A pisi moni disi sa mu go na buskondre, binnenland, fu sorgu taki den sma drape abi gosontu dringi watra nanga watra fu du ala fanowdu di de fu du nanga watra. A CELAC EU konferensi di presidenti Chandrikapersad Santokhi go fisiti e hori fu 17 te go miti 18 fu yuli. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.